innaallagissamut imermullu akinik qaffaanerit aggustusip aallaqqaataaniit atuutilersussat Naalakkersuisuniit akuerineqarput. Akinik qaffaaneq kivitseqatigiinnerusoq nukissiuuteqarnermut naalakkersuisoq Jess Svane nassuiaavoq. Ukiut pingasut angupajaarlugit akimik qaffaasoqarnikuunngilaq. Kisianni appartiterisoqarnikuuvoq. Taakku ukiup ingerlanerani. Taamaammat isumaqarpunga siunertamut naapertuuttumik massakkut ingerlaneq ingerlanneqartoq. Tallimanngornermi Qanorooq Pulatassiilus Høeghip eqqumiitsuliai aamma takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Innaallagissamut imermullu akinik qaffaanerit aggustusip aallaqqaataaniit atuutilersussat Naalakkersuisuniit akuerineqarput. Akinik qaffaaneq kivitseqatigiinnerusoq qaffaanerlu ilaatigut Avanersuarmi nunaqarfiit avannarlerpaat ineriartorneranut iluaqutissartaqassasoq nukissiuuteqarnermut naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Nukissiorfimmit innaallagissamut imermullu naalakkersuisut akuersiissutigisaanik akinik qaffaasoqarpoq. Ukiut pingasut angupajaarlugit akimik qaffaasoqarnikuunngilaq. Kisianni appartiterisoqarnikuuvoq. Taakku ukiup ingerlanerani. Taamaammat isumaqarpunga siunertamut naapertuuttumik massakkut ingerlaneq ingerlanneqartoq. Ilaqutariit ataatsit imermut kiassarnermullu ukiumut 324 koruuninik akiliisalernerunissaat Nukissiorfimmiit naatsorsuutigineqarpoq. Imeq kubikmeterimut aggustip aallaqqaataaniit 20 koruuneqalissaaq, innaallagiarlu nalunaaquttap akunneranut kilowatt-timimut 1 krone 65 koruuneqalissalluni. Polar Oilip maajip aallaqqaataaniit uuliamik akitsuinerata kingunerisaanik Nukissiorfiit akinik qaffaallutik allapput. Tamatuma saniatigut Qaanaap nunaqarfiani qeqertani innaallagissamik pilersuinermik pilersitsinissap annertusineqarnera innaallagissap akiata qaffanneranut aamma peqqutaaqataavoq. Massakkut qeqertani pisoq assersuutigiinnarlugu ila, 3,8 millionit missaanni naleqartussaq. 2 øremik qaffaalaarnikkut nuna tamakkerluni kivitseqatigiinnerani kinguneqarpoq. Ila Avanersuarmi nunatta inoqarfiisa avannarlersaani inuutissarsiornikkut aamma assigiinngitsutigut sunniuteqarnissaa taanna naatsorsuutigivarput aamma politikkikkut isumaqarpunga taanna tamakkiisumik tunuliaqutigaasoq. Angerlarsimaffimmi innaallagissamut ikkuffilersinneq nalinginnaasumik illuutillit namminneq akilertarpaat. Maanna Naalakkersuisut aalajangerput qeqertani illuni innaallagissamut ikkuffiit illullu iluani innaallagiaqarnissamut atugassat Nukissiorfinniit akilerneqartalissasut. Aningaasat taakku innaallagissap akitsorneranit matussuserneqassapput. Pingaaruteqarpoq inuiaqatigiinni imminut napatissinnaasumik ineriartortitsinissamut politikkeqarnissaq. Inuunermilu atugarisat pitsaasunik nunatsinni nunaqarfinni avinngarusimanerusuni periarfissaasariaqartut. Tassalu massakkut periarfissaq taanna atoqqarparput. Nukissiorfiit qeqertani kallerup innerani ikkuffilersuinissaq aningaasartuutigissagaa. Qeqertani kallerup inneranut ikkuffilersuinissaq sooq nunatsinni innuttaasut akilissaneraat KNR-imiit apeqqutigaarput, nunattami sinnerani ikkuffilersuititsineq nammineq akilerneqartarmata. Uanga isumaqanngilanga eqquinerluttoqartoq. Erngup nukinga atorlugu nukissiutiliorpugut nunarput tamaat isigalugu taassuma ornipparput. Taamaattuliornitta aamma kingunerivaa nuna tamakkerluni akileeqatinngittarneq. Aamma taanna massakkut qeqertani pisoq assersuutigiinnarlugu. Taavalu nunaniit, imaluunniit nunatsinniit nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. USA-p Danmarkimi aallartitaa Carla Sands Kujataanut sapaatip akunnerani uani tikeraarpoq. USA-p aallartitaata Kujataani tikeraarnermini USA-mi nunanut allanut naalakkersuisoqarfiup nukissiornermut immikkoortortaqarfiani pisortaanerup tullia tikeraaqatigaa. Tikeraat aatsitassarsiornikkut mittarfiliorniarlunilu pilersaarutit kiisalu Kujataani takornariartitsinikkut aningaasarsiornerup ineriartortinneqarnissaa oqaloqatigiissutiginiarlugit Kommune Kujalliup borgmesteria Kiista P. Isaksen atorfilittaalu sapaatip akunnerata matuma aallartisimalernerani naapeqatigaat. Kujataa kusanarlunilu immikkuullarissuuvoq. Attaveqaatit nutaat soorlu Qaqortup mittarfissaa atorlugit Kujataa tikeraanut tikikkuminarnerulissaaq. Aallartitaq borgmesterimut tikeraarnermi ilaani taama oqarpoq. Qallunaat Nunaanni kommunit ilaata, tassalu Esbjergip Kommuniata, kalaallinut imigassamik kiarunnartumillu atornerluisunut katsorsaasarnera siorna aallartittoq iluatsippoq. Kalaallit Siunnersuisarfiata oqqumut inaatai atorlugit sapaatip akunneranut ataasiarluni siunnersuisoqartarpoq. Tamannalu ukioq ataaseq qaangiuttoq aallartittoq iluatsilluarsimavoq. Katsorsartillutimmi aallartittuni quliusimasuni sisamat atornerluisuujunnaartut Jyske Vestkysten allaaserisaqarpoq. Kalaallit Atornerluisut Motivationshusimut Esbjergimi atornerluisut katsorsarneqartarfiannut siornatigut neqeroorfigineqartaraluarput. Taavalu Tuluit Nunaanni Naalakkersuisuni ilaasortat 17-it taarserneqarnerit pillugu nutaarsiassiissaagut. Boris Johnson Tuluit Nunaanni premierministerinngornermini naalakkersuisunik soraarsitsiortorpoq, naalakkersuisunilu ilaasortanik inissitsiterilluni. Inuit 17-it atuuffitsik annaavaat. Tupinnaannartumik nungusaaneq. DR-ip tusagassiortua Kim Bildsøe Lassen ministerit nutaat inissitsiterneri pillugit oqarpoq. Boris Johnsonimik Brexitilu pillugu isumaanik tapersersuinngitsunik tupinnaannartumik nungusaaneruvoq. Tuluit Nunaanni tusagassiutit arlallit tamanna toqoraanersuarmut assersuuppaat, DR-ip tusagassiortua Kim Bildsøe Lassen oqarpoq. Erseqqissaatigaa taamatut taarsiisoqarnerujussua immikkut ittumik maluginiartariaqartoq, pissutigalugu partii pissaaneqartoq taarserneqanngimmat, siulittaasorli kisimi taarserneqarluni. Boris Johnsonip siulittaasunngorniarluni qineqqusaarnermini partiiminik ataatsimuulersitsiniarnini tunngavigaa. Nuummi nammineq illuliat siullersaat Johan Holmiugaluup illua aserfallassimaqisoq kusassarneqarluni eqqumiitsuliorfigineqarpoq. Bolatta Sieleshøjip illu iseqqaaramiuk tupassimavoq. Kusanartunngorluguli eqqumiitsuliorfigaa. Atagulu Holmip illuani eqqumiitsuliai takulaariartigit. Holmip illua 1920-minngaanneersoq iserlugu nutaanngitsupilussuuvoq inoqaranilu. Eqqumiitsuliortorlu Bolatta Sieleshøj illumut tassunga iseqqaarami tupassimavoq. Iseqqaarami tupaqqaalaarpunga. Igalaaq igaffimmiit aserorsimagami igalaamineqarluni. Taava aserorsimariarmat igalaaq assersorsimagamikku taava taartorujussuulluni. Qiianarluni kiassarneqannginnami, pujoralalluni, natersuaqarluni immaqa 70-ikkunniillu ikkissat. Qerattarnikut eqqarsarlunga. Aamma aana sussuunga. Bolatta Nuummiinnermini eqqumiitsuliassaminik suliaqarusussimavoq. Holmillu illuani eqqumiitsuliornissaminut Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitivimmiit periarfissinneqarpoq. Isereerama taava eqqarsarlunga nuannersumik suliaqartariaqarlunga iserfiit tujorminangaarmat. Taava aamma nalunagu illu taanna nuannernikoorpasisikkami avatangiisigissaarluni. Taavalu aamma silami imaat. Silaqqittorujorujussuugamik eqqarsarlunga taanna pinngortitaq immaqaluunniit nuannaarneq seqinnaq illumut isertinniarlugu. Taava qaamasumik silaaneqarluartumik, oqortumik suliaqarusullunga. Taamaalillunilu Ukaliusaq Holmip illuani qaammarsaasunngortippaa. Ukaliusat meeraallunga nuannaraakka. Kalaallit Nunaanni sumiluunniit ila aasaanerani takussaasaqamik. Inequnarlutik, qaamaaqarlutik seqinnertumik. Atiiliinni aamma inequnarnermik. Taamaattumik aamma soorlu oqooqarpasillutik. Taava Nuummut aamma tikeqqaarama Nuussuarmiit Nuummut pisillunga kusserneq sinaatut ikimaaqarpasillutik eqqarsarlunga. Naa inequngarakku ullut arlaanni taakku imaattoq. Suliariumaarpakka eqqumiitsulianni, taava tassani tassa aamma taanna eqqarsaat pinngorpoq. Holmip illuani eqqumiitsuliorsinnaaneq kiffaanngissuseqartitsivoq nukissamillu tunisilluni. Pissarsinartorujussuuvoq soorlu nukissarujussuarnik tunineqarlunga. Ilaannikkut aamma saqqummersitsisarfiit killeqarnalaarsinnaasaramik soorlu Iika paarinarlutik, Nati paarinarlutik. Taava uani paarisariaqarnanga ingerlaannaq, ja, suliaqapallassinnaallunga. Uani taanna aatsaammi isilillugu taamatut nuanneqaaq. Bolatta Silis Høeghip Holmip illuani eqqumiitsuliai ullumimiit juulip 28-ata tungaanut alakkarneqarsinnaassapput. Nalunaaqutaq marlunniit tallimat tungaanut. Qanorooq naanialissavarput tamannali pitinnagu aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnareqqaariarluni ullup ingerlanerani nuianerussaaq, kippasimmik nakisaanngikkuni suffarissaaq, arfineq-marluk qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Upernavimmiit Ilulissat tungaanut seqinnissaaq, annermillu Upernaviup nalaani putsertassalluni. Arfineq-marluk 15-illu akornanni kiassaaq, putserneranili tallimat missaanni kiassalluni. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuianerullunilu siallilaariarluni ullup ingerlanerani allaaqqissisaaq seqinnilaarlunilu. Kujataani kujasikangisimmik anoraa sakkortusissaaq ualinerani suffarinngikkuni anorsarisinnaassalluni. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuianngikkuni putseqqaariarluni allaaqqississaaq seqinnilerlunilu. 13-it missaanni kiassaaq. Ittoqqortoormiini qulisimalluni siallissaaq. Avannakangisimmik suffarinngikkuni natsimassaaq pingasut arfinillillu akornanni kiassalluni. Tamakkuuppullu ullumi tallimanngornermi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, ataasinngorpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.